Sédomongbè. Maouho. L'eau. Holomi lomi. Dans zipotoué. Jan y fait. Sédomongbè. Maouho flagbedi do Fongbe. Tonu mi do Sédomongbè si agbasa meche me konto to do mi to mi kudo le ewenu. Oh, mi ko levo le ko wa, bo de mi ko tun gbon mi donu kon ido edo. Oh, eyin we ma edo alenu koko ome le osin klon me. Bo e ho me we ma de teji mi dona do kodo, mi na do kodo Malachie si we ma ji. Malachie yo eweyin we ma kudo ton emi modo alenu koko ome. Bo meka hula we ma le nkoton we ma si nkokalo adio. Mina igbenu kan bio ene onbonado eyin mi ze Malachie we ma on taton nu konton besi ka me nu konton. Mina modo jile me hula we ma le nkoton esi nkowe do we ma on jesi nkowe we ma on do. Malachie we hula Malachie we ma on. Bo Malachie okayin do dai to. Bo si me Malachie ton ewe do yin we do me se doche. Ni kamon koton e kumpla o. Dewe eyin me bodo ko bodo dai do me akulu na dese do be na bruali do no mlegato modo oyiko me dese do cheo e do kodo nu mon koton weten we ka hula Malachie we ma e hula Malachie we ma eko we afo we kande wo kaka wai eko we afo we bo enaji Jesus Christ wo minamodo o Malachie we ma e do ko pede to we numbo o ne mi do ko deule o Malachie we ma lo e do ko pede dewu we agojije togun otan kalonu wayin to togun otan e ne mi do ko dewu bo wa blodo le o Malachie we ma e de nu mo nkan ton le o pede ton. Bo o kota te kan kota edo Malachie we ma me bo o nunya ulite we ma ene on ka he. O when we ne mi leko wa bo abonu lebi blodo yo. Mi modo dile o soso to igbome bo fonsin igbome de yin bi blodo togun ma u ton teti. E kara je wedenu o ewa modo dile o bosanu kule ma u ton ya e o togun o pa ya me bi wa jinja yin alo me bi wa do venu ma u sise alo tonu senu ma u me bi wa do vena Malachie do we ma ton me do togun o eyin ko isa kule ma u e sono ke ana mo we eyin mada o kodonu ni na le ku ma sono do nde nu togun ma u ton ane togun ma u ton ti te o enai wuli alo ha me ma do togun ma u ton me aye togun o do nu ne le blo e ganji ko kale ado kinkan bi o ede we do jile ba ani utu e ka son down bo ma wa jalolo ka jo emi do eji ani utu e son bo ma wo ma ka so de ha emi eji wo na do yi gbenu togun o ewe Malachie do hula we ma le nkoton bo na de kle togun o do eyin e ba do ma wo ni do po ha emi o e je do nu inu be da lo de mewele nu inu be do wiwa do wele o eni de alo si yeme. Bo mewe kai menu kundeji emi modo we ma Malachie ton me melekawe
mɔdɔ dzile Malachie kɛɖe ewɔ yi gbɛtɔ nukunde dze mi mɔdɔ wòye ma le kɔtɔ mɛ o. Newɛ Kristu kanyi ɖiɖe xlẽ gbɔn do Malachie ti wòye ma mɛ. Eyi mi ƒoeto mi gandziɔ mi tsɔ mi gandziɔ mi ko ɖɔ. Dɔ Malachie yɔ timetɔ wɛ do yin wɛ ɖɔ. Mɛ de Sédoche. Mɛ Sédoche. Malachie yɔ eyi mɛ Sédo. Bo wa dɔhodo me aklunɔ na Sédo bena bloa lido nu Kristu Jesu ejawe yɔ. Malachie yɔ ewe wa sɔmɔ nkɔtɔ. Nue Malachie dɔ kunkla me de Sédo mawutɔn. Ena dzra lido nu Kristu wɔ mina mɔxa do o wɛdagbe jantɔn mɛ. Jean wado di dɔɛ, Jean yɛwesi lɛnu mɛtɔ, eyi mɛye, akunɔ Sédo bɛ na bla li donu Kristuɔ, ewa do di dɔwɛ dɔ, ene, lɛ gbɔbu ma wutɔn, enɔ de wɛ gbɛ ɔtɔn si yɔ, ene, edɔmɔ do Jesu. Bɔn eyi mi kpɔ o wema Malachie tɔmɛ yɔ, tatɔn atɔngɔ. Mina mɔnu mɔnkɔtɔ mina mɔdɔdze dɔ da yi Malachie tɔ eku kple akpaƒe mɔnkɔtɔ tsobɔ vivɔnu wemata ene tɔn lɔ elebɔ kɛnu do dɔ da yi eku kple kɔlɛ wa Jesu tɔn we gɔdzi o mɛtse lɛ mi eyi evɔ do dzitɔ enɔvɔ do asatɔ mɛ egbetɔ esɔ do mɔna hu ame mina do gbenu mi bona dɔ eni yi ƒe de ƒonu.